Марша догӀийла шу дерриге, де дика а дойла шун. Дукха дехийла. Муха ю шун дог-ойла? Керла хаарш дӀаэца кийча дуй шу тахана? Дика хир ду. Вай цкъа хьалха керла урок дӀайолале, цуьнан тема билгалйоккхур ю. ДӀахьовсал укх тӀе. ХӀун го шуна цу тӀехь? Хьан эр дара? Ала, Диналбекова, хӀун го хьуна цу тӀехь? Суна укх тӀехь го сацаран хьаьркаш. Сацаран хьаьркаш нийса ду. ТӀаккха вай таханлерчу урокан тема муьлхарг хир ю аьлла хета шуна? Хьан эр дара? Ала, Лена. Предложени чаккхенгахь сацаран хьаьркаш. Предложени чаккхенгахь сацаран хьаьркаш, нийса ду. Вай таханлерчу урокан тема ю и. ДӀаязъял массара. Вай урокан тема билгалъяьккхи, хӀинца вай дӀаяханчу урокехь вай Ӏамийнарг карладоккхур ду. Шуна укх тӀехь делла хаттарш ду. Хьалхара хаттар. Къамел стенах лаьтта, хьан эр дара? Ала, Мишиева, ахь. Къамел предложенех лаьтта. Къамел предложенех лаьтта. Нийса ду. ШолгӀа хаттар. Предложенино хӀун гойту, хьан эр дара? Ала, Лиана, ахь. Предложенино кхочушхилла яьлла ойла гойту. Предложенино кхочушхилла яьлла ойла гойту. Нийса ду. КхоалгӀа хаттар. Предложенин маса тайпа ду, хьан эр дара? Ала, Дауд, ахь. Предложенин диъ тайпа хуьлу: хаттаран, дийцаран, тӀедожаран, айдаран. Хаттаран, дийцаран, айдаран, тӀедожаран. Нийса ду, Дауд. Дела реза хуьлда шуна. Вай предложенин тайпанаш карладехи. Ткъа хӀинца хӀора а предложенин чаккхенгахь муьлха хьаьрк ю карладоккхур ду вай. Дийцаран предложени стенах олу, хьан эр дара? Ала, Сабина, ахь. Дийцаран предложени цхьана гӀуллакхах я хиламах лаьцна хаам бечух олу. И чекхъяьлча тӀадам буьллу. И чекхъяьлча тӀадам буьллу. Нийса ду. Хаттаран предложени стенах олу, хьан эр дара? Алал, София, ахь. Шен чохь хаттар долчу предложени хаттаран предложени олу. Цуьнан чаккхенгахь хаттаран хьаьрк ю. Нийса ду, цуьнан чаккхенгахь хаттаран хьаьрк ю. ТӀаккха айдаран предложени стенах олу, хьан эр дара? Ала, Салтаева, ахь. Аз, уьш, чӀогӀа олучу предложенех айдаран предложени олу. Айдаран предложениша гайта тарло хазахетар, воккхавар, оьгӀазвахар, цецвалар. Цуьнан чаккхенгахь айдаран хьаьрк ю. Нийса ду, Дела реза хуьлда. ТӀедожаран предложенех лаьцна хьан эр дара хӀинца? Муьлхарг ю тӀедожаран предложени? Ала, Яхьъя, ахь. ТӀедиллар, тӀедожар, дехар гойтучу предложенех тӀедожаран предложени олу. ТӀедожаран предложени паргӀатчу эшарца алахь, цуьнан чаккхенгахь тӀадам буьллу. Нагахь иза тӀечӀевхаш, мотт тоьхна, чӀогӀачу эшарца алахь, цуьнан чаккхенгахь айдаран хьаьрк дуьллу. Нийса боху. Вай и дерг карла а даьккхи, хӀинца вай Ӏамийна и бакъонаш тӀе а чӀагӀъеш, вай жима болх бийр бу йозанан. ХӀинца вай Ӏамийна бакъонаш тӀе а чӀагӀъеш, вай предложенешца болх бийр бу. Шуна укх тӀехь язйина елла предложенеш ю. Церан чаккхенгахь шуна ма-гарра хьаьркаш яц. Цига хьаьркаш яхка еза вай. Хьалхара предложени. ДӀахьоьшур яра предложени. Ешал, Тимирханова, ахь. Пешах къала Ӏаьржа цициг Ӏуьллура. Иза дийцаран предложени ю, цуьнан чаккхенгахь тӀадам буьллу. Нийса ду. ДӀахӀоттаял шен хьаьрк. Цуьнан чаккхенга тӀадам буьллу, нийса ду. Охьахаа. ШолгӀа предложени дӀахьоьшур яра. Еша, Асланбек, ахь. Барт цхьаъ хуьлучунна айдаран хьаьрк юьллу. Айдаран хьаьрк юьллу, нийса ду, дӀайиллал хьо хьаьрк. Нийса ду, охьахаа. КхоалгӀа предложени дӀаешал, Сумайк. ЦӀе хӀун ю хьан? И хаттаран предложени ю, хаттаран хьаьрк ю. Хаттаран хьаьрк ю, хаттаран хьаьрк ду. ДӀахӀоттаял хьаьрк, Суман. Нийса ду. Аша предложенешца хаза болх бина, хӀинца вай шардар кхочушдийр ду. Шардар 23-гӀа. Цигахь сацаран хьаьркаш шуна ма-гарра ехкина яц. Оцу шардар тӀехь сацаран хьаьркаш йохкуш болх бан беза. ДӀахьоьшур яра и? Ешал, Берса. Чехдолуш догӀура, олхазаршна а, акхарошна а тӀехӀиттинарш уггаре хала денош дара. Оцу хенахь хьуна хӀума кӀезиг хуьлу. Муьлха хьаьрк ду цигахь дилла дезаш? ТӀадам. Цигахь тӀадам дуьллу, нийса ду. Цигахь массанхьа тӀадам билла беза. ХӀинца дӀаязъял массара. ГӀалаш ца дохуш язъелаш. Вай тахана хаза болх бина, делахь вай урок чаккхенге яхана, цӀахь шуна шолгӀа бакъо шардар 23-гӀа хир ду шуна. Кхочушделаш массара а. Шу массеран Ӏадика йойла, марша Ӏойла.